Táid chun fáilte a chuiribh Dara le Gaeilge inis, mar a dúirt dahí an sin ar maidin, tá burt ostaí nua ag Dara le Gaeilge, agus tá siad san chun cur a láthair a dhéanamh inis. So gur míle maithagah, Sarah ar dús. Looking to pull up task because it cannot falca him. Well a cóide. Míle buchas as teach aniu se go hála bula liv. So is mis Sarah Walsh agus tá mé gobar le Dara le Gaeilge agus tá Cuid ní thuúlaháin gobar lom. So just marolalas nar bhí mé ag leir post nua agus tháinig mé Dara le Gaeilge, bhí mé leir a cúpla duine agus bhí mé grá go bhhatlam leanú try gobar leis an Gaeilge agus bhí duine grá, what's the point in that? Why can't you just marry a rich farmer? Bhí go leor dómh grá sin. So tá mé seo chun cur sios a dhéanamh ar cuid de Dara le Gaeilge agus le roí cuimh faoin cuid eile de. So, cin rud é Dara le Gaeilge? So, is cean agaracht muid I gúnda Dara I dé planáilteanga de agus cuasaí gnó de. So, ba mé leart faoi cuasaí gnó agus an pobal agus na deisina atá an do gacéine. So, mar dúirt mé is mis Sarah agus seo cuimhe, aber heilig ocht an cuimhe. So, tá board Dara le Gaeilge, so fí sin tá caithíirlach, rúnaí, císteoir, agus na gnábáil. So, tá bhí mé gobar lom héin ar fan nímí, agus bhí mé mar ostí na mísa ar fan nímí cuilimí, agus níor aine nó méoch lom. So, bhí an táid ar lom. Agus sin tháinig cruthóir luúga ag gobar lom an ar scate, agus sin tháinig cuimhe isteach ag gobar, thosaigh si mí man for scate. So, céir é Dara le Gaeilge. So, tá ceir cuid de Dara le Gaeilge. So, an pobal, gnó Dara, planáilteanga, agus an chontralin. So, sin tuile ólas faoin na ceir réimse sin, agus tá ólas faoi sin ar fáil ar siomhaga má tá sé géirí tuile ólas á. So, ba mé leart faoin pobal. So, feice sibhann sin tealaí Dara. Ar raibh is go gur féidir libh teaghlach a thógáil le Gaeilge. Táistí a thógáil chuige imachtaí agus Gaeilge elam agus aithna chuir ghaoine eile a bhfuil Gaeilge acu, fiú mar bhfuil mór an Gaeilge agat. Well, is féidir sin íanamh cínte. So, bín siúlódaí a gcuin, bín seisi léthórta a gcuin, agus bín grúpaí talí eile timpeall an chundé. So má tá sim a goibh tuile ólasáil, tar deaghfuil linn agus sucróimid na sonar sin díomh. Faoi talí Dara tá tús maith. So, seans go bhfuil seo fecha agah. So, tús maith. Curn tús maith. So, le tús maith ba mé leart faoi sin ach go generalta chun tús maith an Gaeilge sa bhaile chun cín, an Gaeilgeas ach faoin takeíochta agus rang na Gaeilge. Cumála sin tá pobal ar pop-up Gaeltachtaí, so is féidir bualadh dí daoine eile agus creidir na nácred nó éiríonn an Gaeilge níos fearr nuair atá cúpla deoch agad. So na siúlódaí luair mar sin, so siúlódaí níomháin de gcuoine le páistí ach gcuoine fásta bhfuil sim acu an Gaeilge eile agus dul amach agus dul ar shiúlóid. Gus bíon clubar an freisin ach tá tuile ólas faoi sin freisin ar an siomh. So bíon ranganna aghain freisin agrathe aigur aig, tá ranganna aghain ar líne, tá ranganna aghain de gach level. So is cuma má tá beag an Gaeilge agad, mar bhfuil focail ar bith agad tar thugan agus ba tú lífa. Cóiber so bhí meidir gaibrú cóiber leis na leirlinne is a chundé agus na scoilna ar fad, agus mar ólas tá grúpaí pobal an, so tá na Solán, sna Solán tá Gaeilge nuada I máú, tá glór an curry I gcéil dreithid nua agus léman bradan ar Gaeilge an bradan I léman bradan. So, Charlie Dara, mar dúirt mé, so is grúpa sóisialta é seo le daoine bhfuil sim acu sa Gaeilge agus sa géirí úsáid. Tá tuile ólas sa bhróisir seo, so mollandíomh dul agus an bhróisir a fiú go suas agus é léamh. So faoi Charlie Dara tá tús maith. So má tá géirí an Gaeilge úsáid sáile, má tá géirí tuile ólas áil faoin Gaeilgeas, má tá tuile ólas bhfuil faoi na hacfaní ar fad atá ar fádaíomh nachfuil si an ólas faoi, cumála sin rangan na Gaeilge. So tá caiicíos de rangan na déanta gcuin faoin am seo, so tá tuismóirí atá smuoine faoin Gaeilgeas atá tréis páistí theola chuig de Gaelscoilne agus atá tréis leanúin tarrá leis. So tá de rangan sin ar fáil de gcuoine le páistí suas go dtí ranga dó. So bín meas gan de gcuoine le cumbas leirthe má tá cúpla focail agat nó má tá tuile
nó mátá tú soch compór ac ús an na Gaeilge ach tá go leor deisna an díomh takeíocht á agus ceis na carfin op bháile agus conas gur féidir dul dahí leis an bhfuile just is gacard ach tá tuile ólas agan má tá sigur tuile So, an pobl. So bín go leor imachtaí a gcuin I réit na bliana ní rééis seach na Gaeilge bháin ach gach or agus just mar ólas thug mé a bhharlumm chuig imach cúpla seachtainna ó cúpla mío hin actually bhí ceolcurm agan bhíhear for ceapam ach ní dorma le céir bhí an just chur mé ceir he would like to go for a drive. Le so léim si tháinig si agus bhain si an soltas chuir si aithna ar cúpla duine dúsátí pí a Gaeilge agus dúirt si goháil le hí teachtarráis agus trú níl sin seobar tá si ag crofs. So gó Kildare, so chuann gó Kildare an Gaeilge chun cinn sa gó. So bín Kildare le Gaeilge taú libh agus ag cuidiú libh fógraíocht dhéanamh marcaíocht dhéanamh agus aithnas náisiúnta áitiúla náisiúnta agus idirnáisiúnta. So tá brosegan fa sin sinna brose seo, beag suas é, lévé agus sin teagháil in mátá tuile ólas bheith. Agus sin cúpla greengraf ó gó Kildare, so daoine a bhuaí dúisna réit na bliana na himachtaí bhí an ságain a cén se tarthga má tá tuile ólas bheith. Mágah. Gur magad Sarah. Tá bronar an faoin geol, tá sé nós bheith seo scanán agus fumraíon taobh hir dún ach tá sé anna ord ach déanaine mé íhil ar nos leirt. Mar luigh there is mis Cuid, tá mé gobar le Kildare le Gaeilge ó bhí van fór le. River sin caught mé 3 bliana déag sa bhroséil ag gobar me astrathir agus caiim mé rá agus ní ddéireach tuisbhfuil má fóstóirí an seo ach go bhfuil sé útach das bheith gobar leis an Gaeilge ar an talamh le pobl na Gaeilge agus bíon an deise go mé chuile lá buúla le daoine atá gobar ar son na Gaeilge ar an mealaí hain. Is cum más gníomhí tangathú nó ddéireach má dhéanaan tú iireacht an cúpla focail rá tá sé útach das sin. Rún mór atá go héana agus éir is dócha nach as Kildare ceachtar agan ach cosú leis an puncánig ar lá lepórig tá muidir ghlachas ar anach Kildare don lá seo rinos. Agus is as cilbantán mé héin agus but de lucht winter I bhrín má bmhathair mar sin díbriú winter I bhrín as Kildare íbern an Normánaigh, so gach seans go bhfuil Gaeilge gom le Kildare ón Dara híisteig. So súla gom go gréisiú sin an ormh. Ach tá mé seo rénos chun leirt le faoi gá gné eile de obair Kildare, sin an Planáltanga agus an Chultarlinn, fís na Chultarlinna. So tá gá bhór spruch agan I bhíorna a bhaineann leis an Planáltanga. Agus is cuid lórnach den Planáltanga don chundé an bheithil seo mar tá an éir sin daoine bhfuil spéisiach go Gaeilge an seo bailithe le chéile agus sin an céad céim chun Planáltanga maithe chuir le chéile. An spruch eile atá gin an céad spruch tá siad ar cócéim. Spruch bháin ná stád is líonra a bhaint amach do ceantar násnarí agus na Solán agus luí dahí é sin níos luí tá mise fustathe ar scéim atá ag géirí sin a bhaint amach. Agus an dara rud atá gin ná plán seachmína a chur le chéile don chundé agus don ceantar seo do ceantar násnarí na Solán. So leir mé beagán faoin cad is líonra an a dúspóra. So an san bhíú all in ifigúil atá ar líonra ná ceantar a bhfuil meis criticúil buinte amachige mar le takeíocht phobal agus stát an tanga. Ach le éil chur bhealach níos deise tócha is aithint is ifigúil a thugtar de cheantar a bhfuil sé léire acu go bhfuil an Gaeilge á churchan cín á cothú agus á búnú sa ceantar sin agus béimar le ar Herbert Flantanga. Agus luigh mééis céim ferbrethe na líonraí Gaeilge. Tá 5 líonra in éireann faoi láthair agus tá muine ag obair chun an stádas líonra a bhaint amach do násnarí na Solán agus táid cinál leislí tríd an próséis. Agus an céim atá le chur gréig ná Plantanga a scríomh don cheantar. Agus mar luigh sílam gur luigh sinnéide tá nás tá máútas na haireann ar an próséis céine. So leúnmh dé amach an seo beag gá líonra ar laid I Kildare agus níos mó tásúlahain leimach na blianta. So líonra násnarí agus na Solán
Luig Sarah faoin pobl roiint an himachtaí atá siúlaguin ach sin hirirtaí ó dhéanamh agan leis an pobl a bhúnú agus a cothú in Osnarí agus na Sulán. So tá rang na Gaeilge siúil imachtaí pobl, imachtaí cultúrtha, bhí ceolcar agan na mí, dhearfóir be cean eile is agan na mí na bealtaine, seachtain na Gaeilge, rud mór féile sráid lá eilepórig, féile na Sulán, feicálacht na Gaeilge agus trána gceist sport don canter. So feicálacht na Gaeilge sin rud a dhéanamar an uirigh agus sílam gur go hanbhil leis tá roiint samplaí an sin thugamar muoinú de grúpi pobl, mar sin ní gnólachtaí náinrad a grúpi pobl, cuairthaíocht a chur sús go dá hangach nó an Gaeilge bháin. Agus sin roiint samplaí sin an ceann ó nás na rí na Sulán, bhí brodó las a cultúr, cuman na bhar sin shed na bhar, agus ní neart go chur le céile an sin acu I guman luachlas cuil na Sulán. Okay, so bugi mé raig go dtí an plantanga. So cadhiige plantanga, céim fágúil tá leis. So an géadúil síos plan is é, agus ní féidir aon rud fiúnta go bhaintach muna bhfuil plan le go síos. Agus mar leis an, agus mar luigh mé cuid mhór den frótéis ná an bheithel. Mar tá sé anna hábhacht go nach óimiid riachtanis an phobal, ní féidir síos agus plan a scríomh gan riachtanis an phobal a ahand agus fón a bhar na riachtanis sin, agus beag si sin éagsúil ó cheantar gur cheantar, is cum más sa cúnta céine atáid beag riachtanis éagsúla I dúsgurt an cúnta agus ó yes. Tá sé tábhachtach agus seo rud a dhéanaan an plán ná sprucanna soléire réalacha investa a legan síos. So caithí siad a bheith réalaach. Léig mé rud éigen a scríb first na Gaeilge faoi plantanga scríb agus dúirt siad níos slát dríochta an plantanga. Ní athróí sé rudí táid fósaigh feimú I dain béla ach cabhaíonn sé linn sprucanna áirithe bhainteach. So agus an conar drone a sprucanna sin a ibriúach agus rud tábhacht do geile ná critéir ráthaíochta a legan síos. Caiimiid brandúir na rudí atá siúlaguin agus atá fleanán agan agus a rá anhfuil fiúnta sló an bhfuil siad a ceir le pobl na Gaeilge. So tá plantanga an, se rud plan a chur sult na Sulán, le céile tá go leor cópa na cruú an sin má tá ceann óhainde. Chur sult na Sulán is sin le céile agus fáil siú tar éis chorlaáin peblií fáil siú 2019 plan Cuid bliana bhí an. Agus sin é an céad plantanga olbhíocht de chundé ar bis a tír, so rud eisceúil starúil agus anna hábhacht ó bhí an, agus atá an go fóil. Agus bhí an có-ibrú I gceist agus scríb, just chuir mé sús an rud a scríb first na Gaeilge, rud dahan si gur rud ar orgáid an tá an agus bhfuil anna cuid luach ag buint leis. Tá cópanna bug nó cópanna electronic ar fáil ar an Save Grace an. Rud suntasach faoin plantanga sin ar bhla a lua ná an incur bhí an tháinig sé ó ceantar nás na rí. Sult na Sulán a chur an tólas isteach do ceantar nás na rí agus na Sulán ach fágu rain an do gach ceantar bordasach. Ach ní raibh aine sa ceantar bordasach a sin ag an am a bhíon an rudí a thuirt don phlean. Ach inis nuair bhreithní tú ar na ceantar sin, tá grúpa Gaeilge I ngach ceann acu, seachas ach hena féin an áhí bhí cruinú acu seachtain ó hin, agus cloisiom go bhfuil caitheoirlach agus rúnaí tufa acu. Mar sin ó fáid siú an céad plantanga sin, tá grúpi gníomhach a Gaeilge I gach ceann na ceantar bordasach go chundé, rud atá eisceúil ar fad agus anna suntasach. Ag bug a raig chuig an céad plantanga eile, be Dara le Gaeilge ag obair seos na mian a roin agus plan seacht mlíana a bheith an. Ach táid I caiimiid é dhéanamh I gcóir le grúpi éagsúla sa chundé. Agus bhhailin é dhéanamh I gcóir le grúpi éagsúla. Mar sin is na mian amach roing beag muid agrú crunethe poiblií I ngach ceantar bardasach, cuirithe gach éine freistallarthú agus an spruchatá leis na crunethe sin ná na rudí sin a luigh mé a legan amach na cadí na spruchanatá, cadí na critéir ráthaíochta, agus tá muidne géirí takeíochta thuláthar ón taithí a bhí an leis an plán sin le daoine rudí a dhéanamh. Agus ní gá na sprucanna bheith ullmhíonach, muna bhfuil rangan I Gaeilge sa ceantar mar hampla, más é sin spruc grúpa amháin don plantanga don seach bliana roin, tá sin go bra ar fad, sin rud nach ar bheith an riamh. So an rud is lú déananig seánna dhéifar. Cai mé leirlís napúla mar tá seánnig crathaigh puirthm. So dúirt mar hampla den rud a bheith sa plantanga, agus ar bhhailinn ceirú libh se faoin ná
seo sampla den rud atá sa phlean den príomhanna aimimena den counterboard acha. So sin iad cinál na mór aimimena. Agus feici sibh an sin bhfuil rud lúta faoi duine bheith fustathe. So tá sin ó scríbú an plán tá áirithe linn sin dhéanamh. Ach tá rud se agus buí mar ra gotí sin. Ach is sa cinál lefuil níos ísle ná sin an sin chunas is féidir na rudí sin a bhaint amach. So na réimsí gníomhíochta a ahand. So sin bhí ordú cuaig an market siú ordú cuaig fan géad siar cuaig fan géad lína gaiintóirí. Chunas is féidir sin aanamh, Díróimid an gcuilgus a teilech, Díróimid an gcuilgus fphobal, Díróimid an gcuilge cuasaí gó. Rudí eile scolanna, óige, fellamóirí fásta. Is fuamh se a bheith sé na rudí sin aránnú. An sin an rudí rinne sa plán ná so glaú na sansbrogan a faoine réimsí sin, so seo sampla de cadhéanaid ó héamh an gcuilgus a teilech de. Agus rud amháin a bhí an ná má ostítar duine, mar níl gachrod in déanta dar nóí de grúpi beaga Jonacha, má ostítar if go gcuilge, cuirfar takeíocht ar fáil de hismóirí, agus as sin a dás tús má. So sin é go dtíireach faoin plantanga, ach mar déireann se nachil, de réir chéile thugtar ina Caisleán, ach sílim i gCuid Dara, cé gur duine ó cilbhaint an mé árá. Tá an bunrat látar an. Tá na grúpi ans na counterboard aán, tá slú mór an seo an jobh. Seo deis úntaach aithna chur daoine sna idir counter hains na counter eile tuairmí a roiint agus leanimid arn ag tógalá sin, mar is rud starú lé is rud é atá anna hábhachtach dún ar fad ná ní bheith mis an seo. Ach réith rud a dúirt daran lom níos túisce ri lom. Like tá freigrachtaí arna mar daoine éonar chomá, tá muid an seo tuisciúil muid an seo ar wathe leis an gcuilge, ach tá freigrachtaí ar an gana bheith brethnú ar agriachtaí. Ach rudí dhéanamh mu tain, nuair gléonn tú ar na commissionéirí an cum ar an lína as gcuilge, nuair tá Derek luigh tú an firms an déanóir of ar an ceann as gcuilge, rudí beaga déanaí siad ar fad difricht. Agus I teán ná marg mé. Nóid amháin chun an cultúr lena phlé. Fóla. Tá sé anna hábhachtach. Mar seo rud úntaach dastan chun ag chumá, so seo fís atá legacy síos de Dara le Gaeilge nó cultúr lena bheith an. So sin onid do phobal na Gaeilge. Tá lehéad an áras crónán I glún dulcán agus ó thuig I garan tuchar. Agus sin éid so bheith rudí an leis an pobal Gaeilge thuirt le chéile, áisinaí an, spásnaí tu de hispántais, imachtaí cultúrtha, rudí an den Gaeilge dar nóí ach a ríist caróigh sé le linn pobal Gaeilge ó churthú. So tá síomháilirg do sin faoi láthair, tásúla an mhaoinú ar siúil ar fáil ach an rud tábhachtaí ná an síomh agus an sin imóigh an plán as sin. An ceann tá nucleartar agan má tá aine gurí chlóridín taar an síomh Dara le Gaeilge.ie agus chuirmid amach beidir gach gá bhí agus sin é. Gur míle maithagah fas éisteach tá mé súla bheith caiint libh níos déanaí.